ri uri ari mutumia witwo riri nyamu Karen no ikwari kwende mwari na kizungu mukuti na Samido anagigithira maundu macio matene ugituraga undu umwe kaire tu kare munya karaharuka Mombatha na wiha karaharuka Mombatha karuka Mombatha guo gutiramenya kaniki mundu arakona mundu akona ri arathimo ya Samido hello haya onia muhikirie Yasa no gucio rora muhuragira ri arenda hikio ariwe hello nona kiluka njia na luka no wala mweta urahorire thimu ana luka huko Mombasa ati iti mundu atware mundu atware hindo ni kanegenete atiriri uyu ri etukirwo na negenete atiriri Ramwera andu matirigagwo wega Samido ndeto ciekuo ngai ndoraga ku andu minjaga maundu engwiraga atia Samido athi kuina ri ndarainoka no ndamuhikitie no ndaraino na kaja kuge ciugo buthu riu uriri ni akombete ciugo kwi maikirwa akeina mutumia uyu haya Samido raikirio ciugo Samido andu aceke ni aru Samido ikirio ciugo Samido no raikia ciugo no aramoria ki mutumia wetagwo nyamu kare Samido ikirio tondu mari ndugu nduka kurora kwari ni hari kaundu hari kaundu wona tigo guo wao urega ukakundira ndina ringi na tikai akora ni ya Mombatha tatu Samido ekaitha bure aona tiwe akiuga direke ndikire tondu riri Samido haruka kuo ohoro nduri hau Mombatha riu nake ona korwo ambata na guku Kayore aikara Kayore Samido nake kanga au badaci yake ni wakuraya hindio ngita ingongo akira Ken wakuraya atiriri nyitira Ken wakuraya ni wa mutwarite nyitira ngita eno joke kombe joke ya kombe giguku kong no Igura otiro ndotamenyaga we igura ndo thauti yake ndeigana mugambo thauti ni ndungu kwi mugambo ena Jefu para gwe tumurudo tusekereke ngui arafu higura murango higurerwo arahigura Waigora ona mai matinarara Ken wakuru araigwa kong Niki marorania ohani hoka kundi karo kuramenya kirira gakundi ga Samido ni kombo ndukara kira kundi ga Samido arahana aruguru adiro pa Samido araharuka nake aramuguci ni wanyinagira we hano mu bira nyinagira pa aratuwa haya aragucio haya gakundi kare ari nona haha mbere haha rototia thongorika ni harauga ni ha wakura ari hari aja ete andu maume marai we Samido aro mwana rainuka ndakwamba kuma ni kwamba gweterera atire ni maseto na amera njigue mundu akirira haya njigue mundu akirira guku ndikaigwe bu ona hani njigue bu ona hani bara ti njega riu arainuka kamwire nukite ri atigana mahorera na araruga cai na mara na maranyu Samido kuhingura karango guo ri wakuraya ni orire tondu acie ni wakuhurwo arakanga maguru nginya Nairobi haya Samido riu ndeto wacirutire ku aingira mutoka yari
aragithi arakiinuka wakora ndaramenyeka kuria arathi to na ira ndarakiri wira rĩu nĩguo ndeto tũmenyekeri cimenyekeri kaka gatigwo gwĩtwo atĩa nyamũ rĩ aranyitha thimũ rĩu nĩ kwĩyoya that guy tell you beat me like hell beat me like hell no na kwa no akamira nyite horo yo odra naguo no ni de muthuri ndaga maundu mamenyeke tigarokire kumbo araubura ara video moire tu kaya so the legal issue somebody got in this is like hell somebody I have friends who I work alone not men there and another thing 3 months inside this guy very fertile take care anytime another baby anytime another baby and it doesn't try twice